Itakulandirani pa Malawi Cameras pamene tili munjira opita pa ku 16 September 2025 kumene kukakhale zisankho za president phungu wa nyumba ya malamulo komanso makhansala a m'madera mwathu. Maulendo umenewu ndithu pali zochitika zambiri. Iye ndi madandaulanso kuti Mulungu munaloleranji kuti ndilowe mboma ndione zimene ndaona izi chifukwa mwina ndifa msanga zimene zili mkati mwa boma nonse amene simunalowe mboma simukuziziwa. Mmango kayikira Mulungu akanasegula maso kuti muone zonse zili mboma cha lero mungana kuti ine uyu sindikamvotera ndikavotera uyuyu koma timabwera ndi mawu inu tikutenga mawu aja ndikuagwirisa ntchito pamenepo ndi pamene pali tsoka la munthu chifukwa saziwa za mumtima mwandani kodi mwa munthu. Ndikati kukusimikizirani ine kunena kuti ziko lino litapita patali kwambiri koma amene akusokoneza amene akuipisa si munthu winayi ndi munthu amene ali mboma ifeyo ndi ifeyo. Ndizikupasani chisanzo one by one. Mukachoka pano kumapita ku airport mufana kupasani chisanzo kuchoka pano muzipita ku airport ndiye mukayang'ane chakumanja mukaona chamagiro china chake chozungulira chokongola kwambiri chimapezeka ku London. Paliso maiko chepa mu Africa amene ali nacho chimabweresa ndalama. Munthu ameneyo mwini wake chimenecho anabwera kuno ku Malawi ndikuti ndinamva kuti Malawi ndi dziko lokongola kwambiri ndifuna ndimutenge London ndimbwerese ku Lilongwe ndifuna ndimange ichi chokongola ndikupita kwa akulu aboma ena tabweresa plani iyi tifuna tipange izi chimene chimachitika mboma ndichoti ma project opindulira anthu ma project abwino ochokera ku maiko amalephereka ife choti nakuti akulu ufe mboma timati usanamange undipase pokale zanga. Musanamange undipase chani kodi zanga. Mauwo kaya akukumudwisani kaya sakusangalasani ine pano niko kutulirani zoona amene azapite kumwamba akafunse kwa Mulungu kuti anakambaiza amani nazoona akuuzani kuti amani nazoona. Ndiye munthu uja anabwera kwa ineyo atavutika amafuna atenge chinthu icho akamange dziko lina namuza kuti ayi ichi umanga ngati yanga ithe ntchito ichera bati ichi umanga ndinayita na nduna ona zamalo munthu wa Mulungu munthu wabwino kwa basi nduna imeneyi Minister of Lands a good man ndinamuza kuti ambuye akulu andi plan iyi chimangidwe apo akuvutisa ananena kuti dikirani zimene zitheka mukapita lero kumene koko mukapeza chaima maiko ena amba kulankhula zatheka bwanji ku Malawi kukhala ndi chimene chichi popanda kulowerera akananyamuka kumatani kodi kumabwerera lero mkudandaula nseusu kukonzedwa msika wathu anthu ofuna kuti thandiza ndi ambiri koma akabwera kuno ndikuuzani chilungamo amati musanapange olo musanamange sikawo mundipase kanga chepe ineyo. Ndi anthu amene wawa makwaomo sana zolowere zakatangale ngati zimenezo ndiye a president ndi athokoze munthu akachita chabwino manthokoza ndifuna ndi afuna uganza kuti fa achakwera ndine sititi pa tikiti imozi ndiye ni dani wanga iwo ndi wa Malawi Congress Party ine ndine odia zake palibe mulandu iwo apanga zawo ine ndipanga zanga koma chimozi ma president onse amene tikupikisana tipasane ulemu chifukwa simudziwa kuti Mulungu waloza ndani. Umaza tukwana kunena mwano ukunenera mwano president wako tipasane ulemu tipange kampeni ya clean. A president anandipasa unduna kumene tunapezeke ponso
Minister of State for Public Service Delivery. Kuti ndiziona manuna onse mukupanga chani, mukutani. That's why ndikuna kuti zaona ine kunali bwino ndikati ndisalowe mboma. Chifukwa zandisintha moyo wanga nthawi zina inu mukugona ndi mazuka. Tukuta inu amenya ndi munthu weti? Amenya ndi munthu zona ngapanga zimene zijamenya ndi munthu? Koma kumuona pa screen akamalankhula kuoneka ntchito zabwino ngero. Pomwe ine ndikuzowa kuti koma iwe unatuluka ndikana kummenyatu ine iwe. Zimene tikukamba pazi ngati pali munthu amene afuna kususa kuti uyu akunama abwerese kususako. I'm simply telling you chilungamo. Moyo uno ndi waufupi. Tizinena chilungamo. Kwa chantawa maulemu aperekedwe utenga mene ndi na usiku la lero tatsala ndi masiku ochepa kuti tipeleka mwenye vote. Dr. Bakiri Muluzi 1993 adakupatsa ni chida chosankha tsogolo lanu. Voti ndi tsogolo lanu. Voti ni moyo wanu. Ndiye chifukwa munakwirisira chida chimoyenera 1994. Chifukwa munachikwirisira moyenerera inabwera skulu ya ulemu. Moyenerera inabwera masafu. Chifukwa munakwirisira moyenerera nyumba ni nyumba imalandira fezereza ulere. Chifukwa munakwirisira voti moyenerera maselefoni anabwera mdziko. Chifukwa munakwirisira moyenerera magwira ntchito kulandira chakudya food for way. Kuti zisokonekele ndi pamene mavoti amalawi anayamba kusokoneza kumavotera zipanizira. Pamene UDF kumaberedwa ndi pamene zinthu zamba kusokonekera. Ulendo uno tivotere presidenti wa UDF amene akuima president ngati chipani cha UDF ndina Atipere Muluzi. Sampere mabodza ena amene akufalitsa adani athu. Chipani china chilichonse. Na Malawi ndikuima ngati president wa chipani cha UDF ndikupempha kuti mu supporte ma MP wa UDF ni ma councillors a UDF. Uchimbundi kuno wa IDF kuno. Kulubirira kulendo uno amalawi yaona oka. Ife kutukutika pano. Chokera. Amalawi yaona oka. Kuti kuchoka chipani cha UDF. Palibe chitukuko china chilichonse chimene chikuoneka ndi maso chimene chachi. Amalawi akutipa 16 September Atipere Muluzi akubwera ngati president tikapambana chisankho chimenechi. Bana muwina. Tiwina. Uchimbundi kuno. The program yathu. Tufuna ndalama zikhali matumba mwake. Chakuja. Chakuja ndalama. Chakuja. Mukakhala ni makobi ntumba. Mukhala njokuti mukusangala.
ana achapita ku school mukhala ndi chakudya pakhomo njira masama ache tikwadziwa nthawi ya UDF amalawi anali ndi makobidi mukhale ndi ndalama mukhale ndi chakudya yonso tikonze nkhani ya nsewu amatisala kuno kumachinga ine nzapitilize kale UDF itenge boma tikonze dziko la Malawi mukhale ndi makobidi mukhale ndi chakudya kwambiri Mungu udalitseni wale Muislamu mpela une assalamu alaikum.